بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Махкахой, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Европерчу нохчийн ассамблея кхайкхам бу, дӀадаханчу шарахь санна, вай офисе французский урокаш ю хир йолуш. ТӀаккха ши группа ю билгалйоккхуш. Женский, мужской, урокаш кхузза кхерна хир йолуш ю. ТӀаккха вай нагахь санна дӀавазе лууш волчунна, дакъа лаца луучунна, оцу кӀел, описание кӀел номерш хир ю дӀавазо. Расписание билгал муха хир ю, иза оцу вай социальный сеть чохь билгалдоккхур ду вай, оцу видео кӀел. ТӀаккха 15-га тӀелаца аьтту бу тхан хӀора группе, женский, мужской, хӀунда аьлча хӀинца цхьацца ограниченеш ю ларъеш, маскаш, тӀаккха расстоянеш. Амма 15-га тӀелаца тхан аьтту бу, иштта шуна дехар, кхайкхам бу оха, французский урокаш юкъе дакъа лаца, хӀара французский мотт ама важный ду вайн, коьртехь ду вайн, хӀунда аьлча оха мехка дӀаваха, оха мехкан гӀуллакх дӀадахийта, тӀаккха болх леха, оха нахаца къамел де необходимо ду-кх иза. ТӀаккха оьшучунна, балха лоьхучунна, цхьацца CV яздеш, lettre de motivation яздеш, иза ду оха чохь оьшучунна. ТӀаккха CAF, страховка, кхидӀа административный гӀуллакхаш тӀехула гӀо оьшучунна, иза оха чохь Дала мукъ лахь гӀо дан аьтту хир бу. Дела реза хуьлда ладогӀарна, Дала аьтту бойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.